Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarok diye Rohingya Musolman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar eggúa bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja óiye de asé 3 tarík, 3 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi loiyóre ar Ingila ARSA dormiyanor modé, ar Ingila zibá niki ARA zibá niki guruf asé, ítarar dormiyanor modé beca beci aijja Ingila mukabala óiye de inor babote hoiyum, ar yar babote kessú bidecor hóbor loi diye onorar muúntu házir óiyi de yián onorálla beca beci Ingila kessú update ókkol onorálla tuli ainní de yiánolla beca beci cúkuriya. Arkanor bútore Mog bagi beca beci Ingila Rohingya koumore beca beci zulum ottasar gorér, ar beca beci Ingila farattú manúic ókkol neelai féler, ar Ingila dóri dóri manúicore mari féler hoddíntun farattú kessú maincé añárar RRI TV News or modé hóbor zanai diyó asé. Ar Ingila Mondu Udda Busidongor modé beca beci Ingila Rohingyaye beca beci Ingila awareness gorédde yíanolla buli beca beci Rohingyar ferecani hálotor ói. Ehón ítara nizor zanor uore safety Ingila basaibálla honó rasta nái. Ar Ingila ziyán niki Aikkafor Sakkifarar modé uggúa Maát Alom Ayub, yar boyos óiye de asé 28 bosór. Ar íbare górttu neelai baade íbare guli goríyore íbare mari félaiye hoddíntun farattún uggúa báiye, taró femilir bútottún uggúa añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiye. Ar Ingila beca beci Ingila Mog bagiye Ingila Aikkafor Sakkifarar modé kessú manúic ókkol asé de ítarare beca beci Ingila ham horos goríyore Ingila rasta boçá honókkar ham horos goríballai Mog bagir torfóttun cúzuk node de yíanolla buli beca beci Mog bagire Ingila dorhás goijjé de éçe bútore Mog bagiye zuab diyé de tuáñra añára táite honókkan códori goríyore Ingila tuáñra honó lori sori hái nofaríba buli hoiyóre Mog bagiye Ingila húñciyari diyé de yó uggúa báiyer riport mutafek zana giyé. Ar Ingila ítarar torfóttun añára zingila hoói zingila sola foribó. Ar Ingila zodi añára hoóidde hotá inore tuáñra no manódde ói tákile tuáñrar uore sokto mabala óibo buli hoiyóre Mog bagir torfóttun zuab diyé de íntun zana giyé. Ar Ingila beca beci ziyán niki Busidong, ziyán niki Ingila Busidong Zobbafara asé, Zobbafarar modé Ingila zibá niki Nunnar Begom, íbar nam, íbar boyos óiye de asé 35 bosór, ar íbattú uggúa zerfua asé Maimuna, ar íbare Ingila Mog bagiye dóri loi giyé goi, kintu íbare loi zai baade Ingila kessú íbare zulum ottasar goijjé de yíanolla buli, ar Ingila beca beci maiddór goijjé, ar ítara femilittún Ingila íbare súra forodde ói tákile Ingila Borma thiañ 120 lak foijjonto maa babottún maiggé de íntun zana giyé. Ar Ingila maa babe hoódde ki, añára thiañ dile diyum, Ingila añár zerfuare tuáñra eri do buli hoiyóre Mog bagire sual goijjé de éçe. Tuáñra 120 lak thiañ dile añára tuáñr zerfuare eri de félaiyum buli hoiyóre Mog bagir torfóttun ítarare zuab diyé de íntun zana giyé. Ar Ingila Mog bagiye ziyán niki Ingila Kuaindong ar ziyán niki Busidong lamattú Ulafe asé, Ulafer modé beca beci Ingila Rohingyar fara ókkolor modé, góror modé góli góliyóre ítara hóraf manúic ókkol asé buli hoiyóre fottí gór góror modé Ingila Mog bagi ókkol góliyóre Ingila kessú bisaijjé, ar Ingila ziín niki nojuwan fati fuain ókkol Ingila asé de asé, ítarare dóri dóri loi giyé goi de hoddíntun farattún uggúa báiye aijja update añárar uggúa báiye añárare riport diyé de íntun zana giyé. Ar Ingila Mog bagiye, ar Ingila ARA zibá niki guruf asé, ar ibá loiyóre ARSA dormiyanor modé, tará tiní dhaiyar dormiyanor modé beca beci aijja foijjonto hámla óiye de íbar bútore Mog bagi Ingila 20 zonor uore mora giyé. Ar Ingila beca beci ARSA torfóttun ekzon cóhid óiye, ar Ingila ARA fuain Ingila dui zon cóhid óiye. Ar Ingila beca beci ítarar torfóttun Mog bagire kessú gáli gorí faijjé de íntun ítarar update mutafek zana giyé. Ar Ingila ARSA torfóttun zibá niki Ingila dhála asé, Cuezar zibá niki dhála asé, ibár modé Ingila beca beci tará mukabala óiye de, sokto lorai óiye de, ibár modé taráttu kessú súro saman ókkol Ingila uddári faijjé de íntun uggúa báiye zana, añárare hoiyé de íntun zana giyé. Ar Ingila beca beci Ingila kessú yar age ARSA dormiyanor modé military loiyóre Ingila lorai óiye de thaimor modé tarár torfóttun beca beci military saman ókkol kobza gorí loi faijjíl de, íinore Ingila kessú Mog bagiye military ye geñrai ijjíl de fanir modé, foiror modé íntun kessú ARSA torfóttun Ingila ítarare hátiyar íin ókkol tuliyóre Mog bagi loiyóre Ingila tará beca beci mukabala goríbolla buli kemor bútottu ítara ARSA torfóttun kessú nojuwan fati ókkolore dawot diyé de íntun aijja update mutafek zana giyé. Ar ítarar torfóttu tuáñra añárar loi miliyóre ham goró goi, añára ze guruf óuk goi, añára beggúnoré saport gorí, ar añára tuáñra beggún miliyóre íngila zibá néki Arkanor bútore Mog bagi asé, ítarar loiyóre añáráttu sokto mukabela gorá foribó de yíanolla buli ítara añáráre honóttor mazé Ruáingga buli hoiyóre íngila mani loiyóre íngila nizor decór mazé wafes aníbo de yían añára sugé nodekír. Étolla añáráttu yó joldittú joldi añáráttu yó zeddúr kapasiti asé eddúr añára tarár loiyóre yó mukabela goríbolla buliyóre onorá kemor bútottu zedún néki nojuwan ókkol asó de asó, onorá nizor Arkanoré zuddó goríyoré íngila nizor azadi loibolla buli zetaráttu mone hoór, ítara añára loiyóre dol ói baade íngila Mog loiyóre, ducmon loiyóre mukabela goríbolla buliyóre onorá toratori añárar loi juwan ói buli hoiyóre ARSAr torfóttun, AROr torfóttun íngila ítara mane dawot diyé de yíntun uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Aró íngila becá becí kessú Mogor midiya ókkolor ziín néki azi Arkanor bútore ziín néki kúñi ókkol asé, ítara becá becí íngila benar dóri Mog bagir zibá néki Thuimenai asé, ítar benar dóri dóriyoré Mog bagi ókkolor uore hemzam donor zoriya kessú íngila Kúimorung Sarma Marma ziín asé, iíne becá becí íngila Mog bagir hélaf goijjé de yíanolla buliyóre kessú Marma kúñi ókkoloré Mog bagiye dóri dóriyoré zor gorá der hoódde yíntun kessú uggúa Mogor midiyar modé Mog uggúaye íngila ítarar midiyar modé intarviu diyé de yíntun ítara Twitter ekánot leikké de yíntun zana giyé. Aró íngila zibá néki Suel Laim buli hoiyóre uggúa Mog asé, ar ítara zimma hísafe ítara, ítararé kúñor uggúa kontrol goré de uggúa zimmadari íbaré Mog bagir torfóttu dóri loi giyé goi. Aró dóri loi zai baade yíanolla buliyóre íbaré becá becí mara dórai goijjé, kintu ki íba basi asé né, íngila ziyata asé né náki mora giyé, aijjó yían ítarar íngila femilir bútottun íngila hoiyé de yó dahá giyé. Ar uggúa midiyar modé intarviu diyé de éçe bútore íbaré añára íbaye, añára íbaré becá becí mani de éçe bútore, ar íbaye honó añára duc nógoré, Mog bagir hélaf nógoré, goillé íngila ziín néki fablik asé, ítara Mog bagir hélaf goijjé de. Ibáre mon zakká dóri loi giyé buli hoiyóre uggúa Western midiyar modé íngila ítara Twitter ekánor modé leikké de yíntun zana giyé. Ar íngila becá becí Mog bagi ókkole íngila kessú Mog ókkoloré zor gorái der de, ar íngila farattún íngila Ruáingaré zingila jenosaid gorér, ze awareness gorér, iínor uore, iínor bodola ódode Mogoré yó furafuri Mog bagir torfóttun ekcon lodde yíanolla buli Moge tarár biruddé íngila protest gorér de yíntun zana giyé. Ar íngila becá becí kessú militari ókkol hókumotor torfóttun ehón becá becí aró bar íngila kessú íngila jet plane ókkol, helicopter ókkol íngila ziín néki Mondhúre kúle becá becí íngila Mog bagi ziín néki militari gáñthi ókkol kobza goríyoré táke de asé, iínor uore militari torfóttun Mog bagiré sokto mukabela goríbolla buliyóre militari torfóttun íngila toiyari lodde yíntun zana giyé. Ar íngila becá becí ehón Mog bagiye hoódde ki tuáñra aró bar zodi añárar loiyóre íngila mukabela ódde ói tákile tuáñrar nam nicán ódde fura felaiyum buli hoiyóre Mog bagir Thuimenai asé de íbaye íngila uggúa dhoóñr TNI midiyar modé intarviu diyé de yíntun zana giyé. Aró íngila becá becí íngila Ruáingaré hána fina ókkol íngila becá becí ainto noder, ar íngila ítararé becá becí malfottor ókkol moónga gorí félai de yíanolla buli Ruáinga ókkol bazar sazar goitté becá becí ítarattú hána fina háite loite íngila becá becí mockil ói giyé de yíanolla buli íngila duniyar koumor báiyaindóre íngila Bormár bútottu kessú maincé añárar RRI TV Newsor modé ferecani zahér goijjé de yíntun zana giyé. Ar íngila becá becí kessú Bangladecór hókumot loiyóre ar íngila Mog bagi loiyóre íngila hotábattára uggúa óiye de éçe bútore. Ar íngila becá becí íngila Mog bagiré íngila kessú Ruáinga ókkol wafes íngila Arkanor bútore repatriation goródde ói tákile Mog bagiye ítararé íngila repatriation gorí baade ítarar nizor hók nodibó ar íngila nizor right nodibó de yíanolla buliyóre íngila Bangladecór íngila zibá néki Doctor Yunus Prime Minister asé, ibár torfóttun becá becí báfer de yíano zana giyé. Ar íngila becá becí Mog bagir torfóttun becá becí manúic ókkolóre wafes far goráibolla buliyóre ítarar torfóttun Bangladecór hókumot loiyóre íngila ítara uggúa boithókot boibólla buliyóre íngila ziyán néki aiyér de 7 tarikór modé íngila Mog bagir uggúa zibá dhoóñr zimmadar asé íba loiyóre Bangladecór BGB hotá hoibar ezazot asé de íba loiyóre íngila uggúa boithók boibór mumikká miting asé buli hoiyóre uggúa midiyar modé íngila Bangladecór BGB torfóttu uggúa midiyaré intarviu diyé de yíntun zana giyé. Ar íngila becá becí ziyán néki zero point ziyán néki Laldiya asé. Laldiyar modé íngila ARO ar íngila RSO dormiyanor modé Mog bagi loiyóre larái óibo de yían, íbar modé becá becí íngila sokto mukabela óibo buli hoiyóre uggúa RSO r báiye añárar hañsé riport goijjé de yíntun zana giyé. Ar íngila zedún néki Ruáingar mujahid ókkol asé, beggúnolla íngila hár ekkán Romzan Córif modé íngila tarálla dua goríbolla buliyóre tarár torfóttun añárar hañsé riport goijjé de yíntun zana giyé. Ar íngila beca beci íngila kemor bútore ar íngila beca beci fitana fosad ókkol íngila nogoríbolla bóliyoré siyasir torfóttun íngila Ruáingaré cánti dibálla bóliyoré íngila fottí mazir uddé héd mazi ókkolóre tuáñrar íngila kemor bútore honó fosad, honó hoijja fosad zodi ódde ói tákile sóracóri añárar hañsé inform gorá foribó. Zodi íngila nogoródde ói tákile tuáñraré yó íngila borabor sáñza di zaiyum buli hoiyóre siyasir torfóttun mazir uddé héd mazi ókkolóre íngila hoói diyé dé íntun zana giyé. Ar íngila beca beci tarár dormiyanor modé íngila kessú Mok ókkol ar íngila kessú Bangladecór modé wafes Arkanor bútottun aáigiyé dé éçe bútore kessú aziya 30 femili foijjonto ziyán néki Uáikka asé, Uáikka hom modé beca beci Mok ókkol íngila Bormáttu aiccé dé ínoré ziyán néki Uáikka hom far asé, faror modé ítararé íngila Bangladecór BGBr torfóttun ítararé kemp bani dibálla bóliyoré beca beci íngila ekkán cíddanto goijjé. Ar íngila ítararé Ruáinga zingila laikké íngila Mogor dháhattun ítararé yó kemp bani dibálla bóliyoré BGBr torfóttun uggúa midiyar modé intarviu diyé dé íntun hóbor mutalek zana giyé. Aró íngila beca beci íngila zibá néki Thailandor hókumot loiyoré ar íngila Japanor Prime Minister loiyoré tará duní ze dormiyanor modé íngila beca beci Ruáinga rifuzi ókkolóre modot goríbolla bóliyoré tará dormiyanor modé mocara goijjé dé íntun zibá Dhaktor Yunus Prime Minister asé ibá loiyoré mocara hás goijjé. Ar íngila ítararé 6 miliyon foijjonto Ruáinga rifuzir modé Romzan Córifor modé modot goríbor acá asé buli hoiyóre ítarar dormiyanor modé wada nama ekkán óiye dé íntun zana giyé. Ar íngila beca beci añára Ruáinga koumor uore beca beci jenosaid ódde yíanolla buli ar beca beci íngila kraim óiye ar Mok bagi faile yó zulum goijjé ar íngila militari faile yó zulum goijjé dé yíanolla buliyoré Ruáinga BGB loi giyé dé yíanolla buli beca beci kessú íngila oinno oinno decór Prime Minister ókkole yó Ruáingar mosálaré yían hongila gorí hál gorá foribó, ar yíanoré hongila gorí cán gorá foribó dé yíanoré añáráttu beggúnottú boiyóre ek boithókor modé boiyóre íngila Ruáingar mosála yían zoldittú zoldi hál gorá foribó buli hoiyóre kessú bidecór Prime Minister ókkole yó hoódde íntun zana giyé. Ar íngila UNor nomainda zibá néki asé ibár torfóttun íngila Ruáingaré modot goríbolla bóliyoré Romzan Córifor modé ziín néki notun manúic aiccé íinoré íngila borabor furafuri íngila 2017 manúic aiccé dé íinoré furafur háiddo zingila der íngila notun aiccé dé íinoré yó dibolla bóliyoré íngila zibá néki Australia Prime Minister torfóttun íngila 20 miliyon foijjonto modot goríbor acá asé dé yían ítararé hoiyé dé íntun zana giyé. Ar íngila ítararé 45 right óttu ar íngila kemor bútore beca beci íngila hotá hoibar eza zimmadar banai diyé dé íbaré. Íba íngila beca beci Ruáinga rifuzir modé íngila íba uçónor zoriya kemoré cánti goijjé dé yíanolla buli íngila dec bidecé íngila beca beci íbar hañsé cúkuriya goijjé dé íntun zana giyé. Añára beca beci kucíc gorá foribó dé kiyólla hoilé añára Ruáinga koum ínor uore beca beci zoldittú zoldi beca beci íngila hóraf nozore saádde ki yíanolla bóliyoré. Añárar zedún néki nojuwan yut báiyain ókkol asé beca beci íngila añára Ruáingar NUGr zibá néki oncomú asé. Ite íngila zibá néki NUGr PDF loiyóre miliyóre ham goríbolla bóliyoré saádde noó. Kintu añára Ruáingar koumor holla haçibólla bóli ítarar torfóttun íngila ekkán ekcon lodde íntun zana giyé. Kiyólla hoilé ítara añára Ruáinga koumoré cánti dibou hoódde yían añára yó nize yó nozaní. Aijjar hóbor eddúr, añára hóbor saiyí dé yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.